Tuzo paɣa ŋɔ bee o? To ŋuni n-kana ti paai ma ni n kana ti niŋ sandaani niŋ a ka a chɛ o taali ka deeg o labisina domi o yɛli ma ni a daamiliya paɣa n-nyɛ o. To di zuɣu ti mi ni ʒe maliŋ zaani maa ka ŋɔ maa mi lahi tom nyɛ amiliya soli zuɣu. Naawuni mi puhi ti ni ti niŋmi amiliya ka naan lan n-pahiri ti zuɣu ni ka chɛ paɣa chɛbu domin o niŋ li la halalisi amaa o bi bɔri li. To di zuɣu di yi ti kana ŋɔ maa, tinim ban nyɛ Naawuni ni pii shɛba zali ni ti maandi o daadiini soli ŋɔ zuɣu maa, a bi kana ti paagi a ŋɔ ka di nyɛ adiini soli zuɣu, di bi lan tu ni a niŋ zinchiri. To di zuɣu ka n ku zaŋ o pa m-maŋ zuɣu dom pun bi mi kpe n-kana ni ti ti deei n-gbaagi a gbali ni ka tim sandaani niŋ a. Di zuɣu din tahi ti na m-bala. To m ba niŋ naa neei suhigu. Ami. Ami, o tooi o yɛla daliri shɛli zuɣu din chɛ ka o lahi ka yili ŋɔ bee? O labirata, labirata o bi deei. To din niŋ ka o mi gba kana shɛm maa o ku kuhirimi ka kana. M mi gba bi tooi bɔh o, o kuhigu maa niŋ ma la nambɔɣu. Di zuɣu m bi tooi bɔh o ka kuli yiɣisi zaŋ o pa m-maŋ zuɣu ka ti kana maa. Tɔ! Ɛɛh! N tizɔpaɣa dee Mufida, tɔ maa wum a yidan ni bɔhi bɔhi shɛli maa. Tɔ! Di mi nyɛla kaman dee yum ŋuna maa kpe n-tibili ka di kpaŋ shee a paɣimi ka niŋ ti m-pa. Ni wula ka di daa lee kana don di bi tooi ti yi bɔha ka ti yiɣisina maa. Amin. Ka n daa chaŋ ti biɛli ma ni n zo so shaawara. Nanzo, kabila ka a kana ti fo n-ʒiya la? Bee n-nyam drink ti a na? Aya ʒiya ʒinima. Nanzo, ka drink yɛla n-na bema ka n ʒiya ŋɔ. Ɛɛn, kawula. A mi ka yi nya a ŋɔ maa, di bi paligiri n so. A ʒiya naanzu yuun zaa m-bi di hal ka biɛɣu ŋɔ ti mali. Ka di lee nyɛla wula? A biɛrimi? Ai! Sɔhi lala maa. Ka m mini n Razia sa ŋmɛ naŋgbankpeeni. Naawuni zuɣu a ʒiya ka mi saha semi yina. Naanzu a ku break n ti support o ka chaŋ. Ai a ʒiya n lee ku yaa ni n support o o yɛltɔɣa kam nyama o ŋun sa kuli bi yɛra ka di ŋmani man na mi mali yɛmaŋli ni o mali puu maa n di tabiri o mi di hali o di boma vuri kam ni di bi to ni n garigi o yɛltɔɣa maa sa yaɣi di zuɣu saha n yɛn ku ma n sɔhi zaa. Ni o mali puu maa a di tabiri o mi nyin di tabiri o mi. Nzo, a bo galigi m-bala ka a kuli gali ka chɛ yɛtɔɣa ŋɔ di biɛri puuni. Oo, waato nyin na m-pa so yili maa. Bɛ, tɔ, yɛtɔɣa ŋɔ maa ninsal yɛn kpe di puuni. Tɔ, ka chɛ ma a ma bia n-nyɛ Ramziya bee wula? Ma mi ka naŋgban yini be yi sunsuuni pam, ka bɛ lee tahili ka di ti lan ka a pizza gba. Ʒiya maa maŋ mi di shɛtɔɣa ni gɔra yaa. Ni ya yaa m mabia maa, di ŋmanila bɛ ni yi dɔɣi so ka dɔɣi so pa o zuɣu la, yi ŋmanila paɣ yino bihi. To n tahili ka n yɛri m-bala. A ʒiya maa nyɛ m ba mini. Maa mi ni Ramziya yɛlimaŋli ŋun yɛra m mabia m-bala. Nyama a ʒiya m mini Ramziya yi naai la noli ni ti duɣi doo maa ni Naawuni zuɣu ka o yi n nyaaŋa. Ka o ku yi n nyaaŋa kaman la yɛn fabili ka bɛ lan zaŋ bɛ noli naai taba ni bɛ chilim ma. Naawuni zuɣu ka m bi mi ka n ku wali n yɛla maa hali m bi mi ni yɛn gbaai li shɛm. N yi maa mi ni a ʒiya m mabia n-nya n yɛlimuɣisiri nyɛla a yɛlimuɣisirili. Di zuɣu ka n kana ni ti mali a shaawara dama ma yuŋ zaa m bi je n ku walisimi halli ka biɛɣu ŋɔ ti ni n bi mi ni gbaari yɛla maa shɛm. Aisha, a ni yɛtɔɣa shɛli a ni mali bibiri gbunni ŋɔ maa zaa, yɛtɔɣa bihi n-nyɛ li. Nyin dee yi bɔri fa, yɛtɔɣa bihi n-nyɛ li maa sani. M malila n kpeen so, m malila n kpeen so ya, lala kpeen maa o tuma bi zaandi soli. A nyama, n doo chɛ a ni tiɣi ma maa mi kaman ŋuna, man luɣili kam nyaba mi, ma bi zaŋ n tuma diɛm. Bɔ lee chɛ ka n duulana ku tooi kɔhim? A bi kpahindi m mini o biɛhigu a kana yɛli ma. Man ku tooi kɔhim, m mi ku tooi fabili. Nyama, ni pɔbbu ni neebu ka o dabi tiŋa, wula n yaa tummi kpe a kpaɣa ni bee bɔ ka a yaa bɔra? Man bɔhila m maŋ zuɣu. Man ku daŋ m bɔhi m maŋ zuɣu. Man ku chɛ ka so kpɛna nti pahi n zuɣu bee lee ti zaya ni o nahim ma bee doo deei yɛlimaŋli zaŋ ti o ka chɛ ma. Man di wahala pam ka ti nya ʒishee. Zondoo, man bi zaŋ diɛm. Man di mi lahi yɛn mi ni ti chaŋ ti tim sandaani bee a yɛn wuhi ma ti yɛn chaŋ ka mi ti lan labina ti kaman ka ti lan labina ti labi gbaai taba. A ʒiya maa mi a, a ʒiya ni be o ni be o ni za so shɛli zuɣu maa. A ʒiya ni maa, a ʒiya ni nyama ee neema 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 zahindi ka a zahindi maa a mi o zaŋ a chaŋ ti kpe luɣ shɛli polo. Lala eh Razia bee Razia n yɛrila a kpee maa a mi o zaŋ a chaŋ ti kpe luɣi shɛli polo ti ʒiya n bɔri ni o ti tooi ti a ka zaŋ a gbahi ti ʒiya a mi o niŋ shɛm hali ka naŋgban chɛni ti lu a mini o sunsuuni ka doo maa yina ti zabiri o zuɣu maa. Ashe Labrata ŋuna ka chɛ. To ti ni nyɛ ya ŋɔ nima a bɔhima yi tɔɣisi o tumtumsa man mini o bi dɔya mi ni tɔɣisi ni nyɛri o nyɛri shɛŋa. Razia. Ai, di saɣiya ka mani yɛn ŋmai yiŋa. Tɔɣa ti chɛli zali. Man ni yɛla shɛm maa, a yi wum, man ʒila kpe. Man mi mi ni m ma bia n-nya a, dama zosimli shɛli beni niŋ wula n-gari dɔɣim. Man mi je a nintam. A yi zaŋ a fabila na ka n wuhi a ti ni yɛn doli so shɛli ka di mali. M mi yɛli ya ka a zaɣisi eh, ŋa kpalila ninsal, man kpaŋ m maŋa. Ka chɛ a yi saɣi a nya lala eh n yab maa, man daalifanim ni n kpambanim ni n diɛmdi ba binshɛɣukam amaa ka niŋ ni n naai di yɛtɔɣa. O tuma di bi zaandi soli. Kun faya kuun n-nyɛ li. Di nyɛla balibu buyi, a ni bɔri shɛli ka a pii. O mali alizini mɔɣu ni, a ti boli o ʒiɛbulana, bɛ ku yɛn zaŋ a mi chaŋ ti ti a maali pia, ka a mini alizini maa ka yi di fiila. Ka bɛ ku piligi a dilim ni din nyɛ shɛm ni halli nti paai a ni za shɛm ŋɔ. A mi yɛn lihiri mi ka di ŋmanila vidiyo ka a lihira. Bɛ ku yɛn yɛri a mi ka a lihiri ka di ŋmanila vidiyo, ka di ŋmanila kaman o bela a niŋgbuna ni ka baŋ yɛl shɛli din mali. A mi lan bɔra yiŋa ka yi ku ʒini. Ka o lan yɛl a din nyɛ shɛm ka nyɛ cham, di mi zaa yɛn nyɛla mi. Nyin ni bɔri shɛli ka a biɛhi bɔrila mɔɣu maa ni ka a da miliki kuŋkɔna a yɔbu ka o zaŋ a chaŋ. A mi lan bɔrila yiŋ maa, nyin ni bɔri shɛli. Di mi chanila yuun kurigi 40. Tiŋgbani ni ku maai chichichichichi time shɛli maa, sokam ni ku fa chichichichichi maa, laa saha ka ŋun tuma tumda. A ʒiya ka daa yuŋ maa lala saha maa ka mina chaŋ Ka niri pun yɛl a maa. Ehe, di tahili ka m bɔhi maa. A mini amiliya paɣa n-nyɛ ma. Kaman pala amiliya paɣa. A ʒi a ni yɛli saha shɛli maa, a ni tooi yina n yiŋa. N ʒiri ku yina chana ka so nya ma. To chɛla ka doo yiri kaman bɛ maa. Ka boli chɛ kaman yi yirina chana. To chɛla ka amiliya ka a niŋ maa. A zonim daa ka a ti be. Ka amiliya paɣaba gba kana ti be, dama n daa nyɛla amiliya paɣa m mi daa ka a ti be. Bɛ ʒiri. To a ku je ni bɛ zuɣusaa noli. Nyin chɛ ka ti niŋ la asabiri dali ŋɔ. To n ka mi yɛli ka a yi niŋ a chani la a zo a zo so ka bi niŋdi amiliya ka a chani la a ti ma m-mina ka ti yɛli ni ti chani ti ti gbi a mi ŋuni yɛn nyɛ ti naŋgban kpeeni. Di mi ni pirinla a duu lan yaa ka a serve o drink. To ma ŋun ŋuna m pirim ma ŋun zuɣu ma mi ni yɛn niŋ shɛm ka yina. Maa mi ni drinks ŋɔ a ni pun serve o. A di serve o drink ŋɔ ka yɛn nyuri o n yi ka kana maa mi ni lahi ŋɔ A ʒiya nima nyama di kɔri n nya di chɛ ka n diri a fiila ka a niŋdi kabili mɔɣirigu nyaama di kɔri n nya neemi a nina mi yɛli ka a serve o drink maa yaa booni drink ka niŋ gomtim n-yuɣiri o dini ka o nyu ka gbi. N doo ka a yina ka ti chaŋ ka a ti nya doo maa tumtumsa, ka a ti nya o tuma. Toma pu ka o mala, ka a min o ŋme naŋgbankpeeni ka o yina nti zabiri o zuɣu maa. Ka ti chɛ ka o ʒi puli maa n-gili ya ŋɔ zaa n-kɔŋ ŋun gurigiri puli maa ti o. Ya ka o ku guri puli maa n-gili ya ŋɔ zaa n-kɔŋ ŋun yɛn gurigi puli maa n-ti o. Nyama ka a di nam dundɔŋ maa ni n-gamda n-yɛri a yubu, ka so ku tooi niŋ a kireesu. Lala ka m bɔri ni ti niŋ. A lihiri ma mi? Di mali ma diɛmda. Gafara. Gafara. Bɔbili kuli yɛn ta yiɣi maa shɛba ka yoli ku bahi ka bi dee ka bi chɛni n bi nyɛ ni ʒi gom maa Ka suɣu puhibu wula ka ti puhira? Di ku yɛn puhila di dasiba m-bala ka che naa gba yi ku yaɣi ŋuna biɛɣu m-bala haba a ti lahi niŋ ma daba ayi. Ka yɛla maa bi yaɣi yaba. Yɛla maa yaɣiya ti bi ʒi ʒii maa kani. Ka ya tuma la tunya. N yaba, n yaba. Chɛla, man bi lan damda. Man man pun yɛlli mi, ya ninsa yi ku kpuɣi o gbali kpɛna kpe, hali ka a bi ku niŋ binshɛɣu ti o gba, o bukaata yɛn mali li. Chɛla man, n yaba, man suhupiɛlli ka zaŋ buɣisi. N yaba, alaafee ka ti kana. N zo m-bɔŋɔ maa, ka di guli n-nyɛ taɣi o doo yili ka di ka zaŋ buɣisi. Ka n yɛl o yɛ m mali n kpee so ya ni zaŋ o n-kani. To di kandina ka ti kana maa. Doo yili yɛla muɣiso. Bɛ nyɛla bɛ paɣaba ayi bee o? Yɛli paɣaba ayi n-nyɛ ya. Ai, wula ka yɛn yɛli? N yɛba, man bi lan mi ni yɛn gbaai yɛla maa shɛm. A kpee maa malila tamaha. Yoo malila pua. Tabili! Tabili! Ti kɔb. Nyini nyɛ kpɛm sani. Yɛba mani nyɛ kpɛm sani. Ka doo maa zaŋ o ninviɛla n-zaŋ kpa o, ka zaŋ o nimbiɛri n-zaŋ kpa a. Di dede, di dede. Yɛba di zuɣu n-lee taafina kpe ŋɔ maa gba. Niŋli paagi n ku tooi gbe. N zo maa ku bɔbi ma maa halli. Yɛba, man bi lahi mi ni yɛn gbaai shɛm. M bi yurimi n zo, m bi yurimi. Ka pumpɔŋɔ wula ka a bɔri ni n niŋ? N yaba ŋɔ yaa, ti ni di ku bɔri shɛm fa, ti di ku bɔrimi ka a deei. Biɛɣu n-deeg a, n yaba ni a ni deei n suhigu. Ami. N yaba man ni ku bɔri ni a ku yihi doo maa zaŋsim o ni ka o zaŋsim labina n ni. N yaba n niŋ kpɛmisim maa ni yuui pam. Di naan niŋ ti nyaɣisim pam. Bɔri o ko, a bɔrila a ko. N yaba n di jɛm ko, o mi muɣisi ma mi yaɣi di zuɣu m pa bɔri n ko. A mi ni nyɛ ninvuɣ so, ka mi n tuma ni nyɛ shɛm. Yen di kpɛm a na, n dii zaŋ ya mi n-zaŋ ya kpe yɔɣu. N yaba, a ni daa zaŋ ma chaŋ shɛli. N mi ni lihi o maa, dabiɛm be o ni. O zo dabiɛm pam ŋuna. N zaŋ o kpe o ni kpe yinyari, dinzuɣu n kanna. Tɔ n yaba. N zaŋla pini na. A ni ti bɔri shɛm maa, di naan niŋ. Amaa wundiba maa ni yɛli ni bɛ yɛn galila pini maa, ka o zaŋ li di wahala ka bi dɔɣira. Saa ni to ka yi tahi ni o yɛn mi ka o ti zaŋ mali. N yaba, ti gba naan biri kuli yɛn niŋla nyaɣisim. Yaba ku galim galim ba ku niŋ ŋɔ daa koli niŋ o shɛli kam zaa nyin niŋ ŋɔ. Ka doo maa nyɛ nyuno ka labisi o nini viɛla n-zaŋ kpa a. Ka di bi yuui ka a kpuɣi puli. A kpuɣi puli maa a yɛn dɔɣi li. Dama binshɛɣukam galigu, bukpahinim galigu, tarimba galigu, sonim galigu, alizinnim galigu, pɔhim mini o paɣa bia zaŋ bali, ʒiɛɣu mini o paɣa bia zaŋ bali, saa kuya ka bɛ be. Naan doli dundo shɛli kpe duu. Deema! Zaŋ ti o! O yi ku di ni zaŋ ti ma ka n zaŋ ti ba. Yɛla beni yaa niŋmi zaɣa. A yi bi niŋ zaɣa a cheche dini, di din ti su a bia. Ee, yo sɔɣimi li n-zaŋ li niŋ zimsim mini bumbɔn ni, ka o duui jɛŋgbariga, ka o bi mi di shee bɛ ti yɛr o yidana. Yo sɔɣimi li ka vuhirigu ku tooi nya li, vuhirigu yi ti nya li, yaa zuɣu biɛɣu yi. Man mi mila saɣimbu n-ku tooi mali, yaa n-je saɣim ku tooi mali. A wumya, yaa niŋmi zaɣa ni dina. A yi chaŋ ka a bukaata ti mali, ka a bo bulaa ni nyu bɔbili n-kana ti yo a sama. Subhanallah Subhanallah wa iyazu billah wa iyazu billah. La hawla wa la quwwata illa billahi aliyyil azim. Mufida, ka musulmi nya? Wow. Bala o naŋ di so. Maa di wumya, Mufida, o tumtumsa galisiya pam. Mufida kɔbili ni halaka kam n-niŋ Ramsiya. To zuŋɔ ka n yɛn yɛla, dabisi shɛli ni daa kpɛna a sani ka a chɛ ma sɔŋ ka yina ti dɔni hall ni ka n ŋmaligi kpe Ramsiya sani. Ramsiya, to a nyɛ ni kpɛni ka a ti taɣi tia ma shɛm bɛ o? Naawuni nyɛ naa yurilim yɛtɔɣa. Ramsiya, n kpɛla Mufida sani ka o ti zaɣisi ni di shihu ka kpɛm ti dola hall ni ka n ti kpɛna a sani ka a ti taɣi tia ma shɛm maa. Dinzuɣu nyɛ naa yurilim yɛtɔɣa. Ku kpaŋsim li, yurilim ŋuna a deei li naai. So ka saha shɛli kam zaa ka n suhu bɔri a sani maa kpɛm na maa. Mufida ŋuna a kpe o duu maa kai. Di bi ŋmani o daa saɣi doo yili ʒinimi ka ti kuli o maa. O ŋɔ n-kuli bi mi binshɛɣu shɛɣu zaŋ chaŋ yurilim polo. To di zuɣu a ni gbubi ma shɛm maa ku kpaŋsim li. Yurilim ŋuna a deei li naai. A wumya bɔ? Tuma ni kpɛna a sani ka a ti niŋ ma shɛm, a chɛ ka n wum nyaɣisim pam. A nya, di bi ŋmanila a sani ka n ni pun be. Hmm? Naawuni yurilim maa a deei li naai. To ku kpaŋsim li la. A wumya? Mufida ŋuna kai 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 kai, bia ni ti deei guli. Zuŋɔ ka yɛn chɛ ka a gba baŋ maa, n daa niŋla lala bini maa ni n zaŋ mali yi niriba ayi maa ni yi zaŋ suhuyini n-gbubi taba, ka yurilim ni nyaɣisim ka di kpalim ti yili ŋɔ bee ka di be ti yili ŋɔ. N daa bi niŋ li ni n saɣim yi niriba ayi maa, n daa bɔri ya mi ka niŋ lala bini maa. Ka zuŋɔ ŋɔ, nyam hali ka shɛli ni ti be di nyaaŋa. Yɛtɔɣ shɛli yi daa ti doli di nyaaŋa ka di nyɛla binshɛɣu shɛli yi daa niŋ Ramzia. Man ka bɛ daa yɛn galim bee n-nyɛ li? Mister Hasim, Naawuni deei ti suhigu. Ma din kam pun yɛli maa, ti bi yɛn deei n-wɔɣiligi yɛla domin Sandaani ŋuna bi ti yɛn timmi dihi ti zaaha. Bɛ ti yɛn timla sandaani dihi ti zaa. Tɔ! Di mi ni niŋ ka daadam yi tum sarigi ka mi ni o sarigiya ka bɔhi sandaani maa, tɔ! A ku lihirila di ni m-mali li ka deeg o n-labisina. Tɔ! M ba Lama, m bi chihi a noli, di malila bɔhigu zaɣ yini n bɔhi. Tɔ! Yɛlli ŋɔ maa yi ti paagi a, Nyini m-ba lima ka m bɔhi ma, Ti yi paai nyini kaman din paai ma shɛm ŋɔ, wula ka a yɛn kpɛri bee wula ka a yɛn samdi? A bɔhi bɔhigu. Dawala kam yiɣisi o suhurimi luɣ niŋ amiliya. Dawala kam yiɣisi o suhurimi luɣ niŋ amiliya. Paɣa doo kam suhurimi dama di nyɛla Naawuni jɛma. Di ʒɛla talahi paɣa doo kam ni o niŋ amiliya. Di ʒɛla talahi paɣa doo kam ni o niŋ amiliya. Niŋ ma yi ko n-duma ka n di dooyili fitina. Niŋ ma yi ko n-duma ka n di dooyili biɛrim. N-duma suurami malimi n-dooyili tima. Ka tima suuli pam ka n di biɛrim balibu kam. N suura tima suuli ka n di biɛrim balibu kam. N-duma tima sucheni ka n di dari kam. Tima sucheni n-duma ka n di dooyili dari kam. Dari kam jindi kam din pani zuɣu chɛ ka n taɣi dili. Na.